Rongpipi Omphu Teronpi keduk keboidet pu alangli along an kahumri dam. Pini niphai 29 Vosik achiklo Bhomkuru arni Nijang Karbi Anglong lakha isi Duar Amla constituency kaparlo Punja Hidipi Serdihun Langso Sar-et Teron arong along kedodun inut Omphu Teronpi alangli keduk keboidet aphi anta aso asu aphan kamatha pen ajok alangli bor-ilo. Alangli keduk keboidet pusi alangli kedodun arong penta non apor hidi asai ahut sitame rong pen cherap chetudun rinti. Lapen labangso hidi asai keklempon along kedamtang MAC Ram Ingti Kathar independent pen kethurdun abangphu remdet voiphit sitame alangliphan ning keme pen 6000 atangka rapdunsi pi pajirdunlo. Lapen kedamtang apor ahut Punja ME School MAC kilik along ballot paper abox kapanghang dak along khur kechodut along Omphu Teronpi alangliphan sitame thangnat adai kavepin pen pusita alangliphan case pabonponlok amat non anta alangli achiklo jonvang Hamren Court along case chehajir dam nangverlo. Labangso along KAAC, Karbi Anglong Autonomous Council kachari CEM Dr. Tuliram Ronghang, Team Karbi Anglong lapen MAC mate EM Prabhat Chandra Taro aphan sitame labangso a-case pen kejok daprangji aphan nerap vekthap pusi juni ripon pado. Vothatlangso pen Sukor Sing Hanse, Hamren abirta. Teronpi. Neli rong angke Sardihun Langso, Bronson Teron arong. Pini neli jo aningkanvang ta lapusi hidi chorpok chosohai bomsi choklem un bom chodun bomlo jo, hemepi po hedi choklem gari motor cholong thekthe si la ajeng dunpo. Pini arnisi nithom hajira ajeng dunpo, nini hajira chodunpo. Anke hem akam asai choklempo. Sonsi bor-i. Mane khei reng nangji, longri cherai thek nangji, havar cherai thek nangji pusi neli ning kehang ateng chepaklo dun, mane neliphan pap avepin pen basta nangkoi tanglo pusi jer ta case chohajir dam bomlo. Anpen non halaso election bok arbu ahut bata selesta min buchok pusi party alam vangve. Congress, ADC ave, CPML ave, lapen BJP ave. Mane arat pensi kethur, arat pensi sobok ketheng, arat pensi angkam sitame neli ye. Neli somar banghini chetekang roi sita so jer dodam pensi joksi. Ako sar atum aning rengno dak pensi alangli Angtong Ingti Kathar atum nerap pen, Rita Kramsapi atum nerap pensi nephan nang-olailo, lapen ne hajar pen jokdet apisi ne dak hidi sai nangchotikilo, nangchosohailo. Lasi non ke party alam vangve, neliphan madu aja sitame nerap nangji. Mane ne inut vet ahemepi si ne haso ke Congress vangve, BJP vangve, CPML vangve. Wan ne jakong, longri havar lapat cherai nangji. Longri Karbi atum ke kheti pensi kethe. Nempo chonong chom, Hanserong chonong chom, mate mora chovar chom atum hemepi jangrepi dopik. Ne det le kedo kali, itum Karbi kur phorat ke dopik. Boi phe seta la neliphan asonson akesung ke epekpedet nangji, mane Karbi hiyan cherai nangji, Karbi ning isivet cheto nangji, bang kona aso ke Bihari atum ta hopine atum ke, bang ke apap avepin, apap do ta chetope. Non itum ke Karbi atum ke, holok abangphu aphan ke sotvet, hophedet atum ke ingnek long. Laso abangsi neli arleng kethe CEM, EM kadokave aphan ta neli kachiningri kangtung lahenlo. Non neli somar bikrai bihek pen ne jer an ta dodamlo. Neli jer pen joklo ta sai nangchotiki si cholo, lake rong rat aphan ta arju tame neli chonghong klemkle, chonghong klemkle, ne pap avepin mas ta ne koilo. To rat apharman, det longri cherai kom apharman neli lasi la pini arni neli so angthek abang neliphan nangrai nangji, lapen nephan so case pen nangpajok nangji, alo chingsek long daprang nangji aphansi neli ning kehang, ma neli ning kehang arleng CEM, EM atum ate neli ning hang pen kachiningri kangtung ke lahenlo. Ate, non pu anta, labangso a-jail along nangli chedam nangver lang ma? Dam-ik nangverlo. Ukil aphan abang ke netum ephong ke pisi 500 lo labang throk amonit ke. Ke lasi ukil abang ahut pen nangjinsolo, ahut pen leledet ahut do chu achiklo abangke neli keso lo, keso ta neli moi keso meme. Nang pen puta operation keso chikhai dutlo. Amat cancer akeso si aphrang longlo, amat so a cancer akeso pen medet pen aphi si police journey ponphitlo. Sitame madu le aning heno, madu le aning nangtangso sita, laso ningtangso pen nekhai nemai pura alangtum aning chingsam pen case nangpidun atum ta, nelitum along haki vang nangji, haki vangvedet ajoksi non anta chun-edetlo. Tangte labangso case kapajut daprangji aphan nangli Karbi Anglong Autonomous Council kethe keding atum aphan pini choningri ingtung. Ne kechoningri ingtunglo, neli inut ahemepi apot la Karbi Anglong alangli Tuliram Ronghang aphan sita nelitum ta BJP jokje pin arleng kalilo ke. Anke Prabhat Taro aphan ta nelitum pahailo ke. Ante lapu Karbi pu West anat ke la alangli ke Tuliram Ronghang ke chelang-o, chelangle aphan ne pupe. Sita pu alangli Prabhat Taro ke non itum aphan sonson akesung ke alangli nerap nangpo ke. Kertang apot alangli remdet sita alangli khei kachinghon longri chinghon ajoine alangli Ramsing Ingti Kathar ke 60,000 si apoisa nerap lapen neli jer dodet pen sai chotiki avarsai ta longlo. Lapen neli so akleng keso, TB akeso longlok sitame dawai tot khana ke nangpidam longlo. Lapen madu ta ne kerap ke Angtong Ingti sar ta nangraplo, lapen jer pen nangkolai ke alanglitum lo apot tema. Anpen alako Ramsing Ingti Kathar sitame atipi mak, longri longpat achinghon pen alangli poisa neliphan nepilo, jer pen jokpot nepilo. Mane anur kaprek kaprek aphan ta kerap nanglang dolang meme pu amatsi neliphan la-an ke nangpi sita neli kurvangthu alangli nangkerap thek apot ansose alangli kai kacho sita choboche mene tangka maha aputhak sita alangli sok sang aputhak sita Ramsing Ingti Kathar sita ansose arnam hirjume neli inut ahemepi aphan kerapdet ajakong ne do apot. Si alang nuvet akam pu kali, rat akam sita ne kerap ne kejinso thek apot kardom neli choningri chopajirlo, neli Ramsing Ingti Kathar aphan sita choro parpiklo. Anpen isi dolang neliphan rong rup sitame inut ahemepi hajira anong arni pen chongdat loksi laso akai chopathe theng lo han chojor pensi pulo. Rong asor don pharo ne don throksi kep ne amonit atum edon pen pharo poisa nangchirungsi neli chethon damlo alangli ukil aphan sita. Ukil abang ta nangchojinso thusi neliphan 3000 vet si poisa ne dengdunlo. Halaso arni ke chorolo ukil aphan sita ansose alangli kai ansose akangtui ukil sita akethe akeding parlu thulong na. Kardom. La-anchotlo neli choningri the. Kene tharmit do, anaros do, lapen hantharvo akheti. Abang ke kalanglo, arloso klem e klem-o. Kedam ta dam-o, boi-o pusita. Chongda chotele bom, choklem bom, lapulo. Lasi osomar chora bomlo. Jer le jang pusita rong pen ta asap asap, chirung rung krailo. Rapdunlo, lapulo, lasi suli bomlo. Ke thek anlong abang ke, thek anlong-olo, ahok lo, pen alang methang chethan atenglo. Paheme ta paheme angdeng denglo. Te arloso abang ke klem abang u-e oja. Ke klem dam teng tangrak aning dam e. Nelitum rong isi si dorapetlo apot. Oso ajer kejang hajat pen jer pen nangjok ta sai chitiki ta lapulo ningkanvang ta laku pen so hai bomsi tiki bomlo. Ajeng adat dunpo, ansi charni ponpo la ajirpi atum aphan dhok ajera charni ponpo dhok ajeng dunpo. Lasonsi choklem bomlo, alang keduk thektik. La paheme ta ning tip thomlo mati, penang ningdeng thomlo ke, ningdeng thom pen asomar atum ta langledetlo. Asomar ave pupe asomar do, sopinso do, arloso do, langledetlo. Ante laini pen non pinso so kejon banghini si dochomsi choklem bomlo, ku pen so sahai bom, chobai bomsi cho-e bomlo. Lasi thek pulote ilitum aphan ta hala alangtum arleng ethe atum ta, Tuliram Ronghang atum ta asap ke rapchet ning pusi nelitum le choningri dun he rong pen ta. Kalang. Laphan rap ning pajar lo duk-ong, boi-ong pen ba du ta duk duklo sita hemepi atum si asap chet mati. Kalang. Lasi Tuliram Ronghang atum ta choningrilo rap ning pusi nelitum pen ta pudunlo. Tangte la, lahai sai ketiki along pusitame pine rong pen lason ke kerapdun do ma la? Oh, cherapdunlo rong pen ta. Asap sap e cherapdunlo he rong pen ta. cheraplo rong pen ta rap unlo. Jatlo lasi rap bom si ningkanvang ta lang choklem un bomlo he. Chodun long bomlo he. Asap sap he sita he. Rong pen ta rap unlo. Hala jer ejang ta rong pen ta asap sap si hung krai si alangphan pajok dunlo. Lasi non hala Tuliram Ronghang ta rap me mati. Kalang. Leng the CCM lo mati. Kalang. Hala aphan ta choningri dunlo he. Rap tha inut hemipi lata. Jangreso hemipi apot rap tha pusi nelitum rong pen choningri dunlo.